Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр бар радта низӕвдисӕн сӕрмагонд гӕххӕтт гом кӕнын хӕдзары уӕвгӕйӕ. Уый тыххӕй ПЦР-тест дӕттын нал хъӕуы. Ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты рӕстӕгмӕ. Ӕхснырсӕг кӕнӕ ковид-нудӕсы миниуджытӕ куы бӕрӕг кӕной, уӕд хъӕуы бадзурын комкоммӕ бастдзинады номыр 122-мӕ кӕнӕ бынӕттон рынчындоны колл-центрмӕ. Дистанцион консультацийы фӕстӕ амбулаторон хуызы райсӕн уыдзӕн электрон сыф авд бонмӕ. Уый хыгъд къуырийы фӕстӕ дистанцион хуызы ӕнӕ ПЦР-тест дӕтгӕйӕ сӕхгӕнӕн уыдзӕн низӕвдисӕн сӕрмагонд гӕххӕтт. Кӕд пациенты ӕнӕниздзинад нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕд та йӕм арвитдзысты дохтыры. Уый райсдзӕн анализтӕ ӕмӕ хостӕ рафысдзӕн. Дзуапдӕттӕг министрады бамбарын кодтой, ахӕм хуызы куысты фӕтк кӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн дохтырты уаргъ. Рог рынчын пациенттыл та хъӕудзӕн дохтырмӕ цӕуын. Ахӕм гӕххӕтты исыны фӕтк ӕххӕст кӕндзысты фынддӕсӕм мартъимӕ.